қыздар тағы да сәлем. Мен бала шағаны бауыржанға тастап, смолға кіріп, бәріміз улап шулап, продуктанымды алып, тамақ істеп жатырмын. Қазір көрсетемін сіздерге не тамақ істеп жатқанымды. Міне, сары майға сливочный масло алдым. Сиырдың етін салонтығы турап, сәбіз, қандай овощи бар, капуста, тағы не қосам, болгарский перец, пияз, чеснок, бәрін араластырып, мясо с овощами істеп, соя қосам, дәмдеуіштер қосам, ошым, көрістім ғой қазір. Өстіп, гарнир істеп қойдым, картошка қайнат қойдым, сүт қосып, картошкеге әдемі қылып пюре қайнатып қойдым деп, пюре істеп қойдым. Одан кейін күріш қайнатып қойдым. То есть гарнирге рис пен пюре. Балдар жақсы көреді. Пиязын салдым. Қазір ішінде сиырдың еті, сәбіз, сарымсақ, чеснок. Одан кейін пияз бар. Пияз сағаннан кейін астын жай қоямын да. Еті кішкене жұмсару керек, біраз бетін жауып, темдеп қоям. Еті жұмсарғаннан кейін қаған болгарский перец, капуста, сондай-сондай овощтарын саламын. Маған ұнайды осындай тамақтар. Кішкене су жіберіп, соя құйдым, еще әдемі болады ғой. Подливпен істеп жаңадай гарнирдің үстіне не қылсаң, күшті керемет шығады. Міне, короче, итог. Мясо с овощами, рис, нажақта пюре, помидор, не мен сандуги. Шама еген жоқ шаршадым. Ауысты. Мы уже почти на месте. Ай, көркем, орын отырды. Тамақ жемейді ғой бұлар, ма. Ас ауыз. Дейді ғой. Спасибо большое, поезда спасатель. Пожалуйста. Вай-фай 5 мың теңге ма? 5 мың теңге. Мукбанк. Давай его откроем. Яйцо с сюрпризом. Мукбанк. На, есть мир, а то есть мир. Ребята, вы знаете, кто это? Давайте познакомимся. Помламска. Ням-ням, деси, тамам, деси, балан. Тамам же не долго, блин. Спасибо. Гоночная машина. А где мы будем гонки? Все, тамам же я на гора вообще, тамам все без Например, гравийным, земляным и ледяным. Когда гонка начинается, я мчу к финишной прямой на всей скорости. Кати. Ого, ты правда очень быстрая. Да. Кики, миу-миу, сейчас начнется гонка. Увидимся. Пока. Кулак, кто вам за телевизор? Малага, тогда всем же. Ну,
Ханна спалда. Не вот он. Папа поеду, как его кого? Тель, тель. Я не мин, телеган. Тель, я говорю. Папа сал. Поеган, я капку. Я вот так кузов, сильно стреляла. Баб, дал мне отравлен. Беру. Капуста, сабец, болгарский перец. Что есть? Папа, отец. Песен дейді, но еті оны. Күреде сөт бар. Рисқа сармай қостым. Наларын бәрі сармайға қордым. О, бәші, ұсмесім. Айтана, қараған, қатты. Қатты? Е? Не жаны, песен дейді. Анаған да берді. Құшындаймен. Алмаз. Нет? Не хочешь? Не хочу, девочка, не хочу. Твоя шкипишки. Сейчас много барвал ганат. Тень. У нас коллекционер машина. Мана. Коллекция. Машина, сак машина ламыз бол. Пол дәне жерінгер машина. Көрмесе парқан? Эй, дамағын жесей. Далада не жет бұл? Кіштене жемеді ма? Ана маза шық тұтта, ұйқысы кеп. Әбетте ұйқылады ол сонда дам. Шомылдырам деген ғой бұлар? Шомылдыру керек үстер ұшы шырады. Ма, алма. Алма, деметен дам. Ана смолды семеринка тұрған қолын. Там видно, да, там что? Мен. Үйдім кетін. Алайын дедің, ұмыт кеттім. Мал, мен жашып, мама, мама, мама. Айы. А? Баба. Не кетесің, я? Ай, көртінен ба. Сапан өз үшінде тұрғақ, мен. Спасай людей на верхних этажах. Айы. Ракеты стоит на нужно сказать на улице. Я. Полдания хабаш бар. Тамашик. Осындай тамақ сезіндер. Дәмді, әдемі, әрі оңай. Картошкін қайната саласын, ристі қайната саласын, овощи қура саласын болды. Етпін. Бәрден ба? Леба. Қандай етпен істесем де болады, тауықпен де істесем болады, қойдың етмен де істесем болады, сиырмен де, шошқамен де істесем де. Қойдың етін андай алу керек еді, қойдың етін бар ғой, қабырғасын аласында жақсы мариновать етесін. Не бар? Қандай приправаларың бар, шошылыпке мариновать етесін де. Қоп қоясын біраз бар. Түнге істеп қойсан ғой, шығыр болады.
картошканы аласың да, ашсың да, ыры-ыры қып турамайсың. Ыры-ыры кейде оны да жаңа приправаларымен не қыласың? Бірінші картошканы қуырасың, қиып қызығып картошканы қуырып аласың да. Одан кейін бар картошканы аласың да, сол майға қып қызығып етті қуырасың. Сөйтесің да, шелі майын алып тастайсың да. Бірінші ет саласың, потом пияз саласың, одан кейін картошканың бетіне саласың да, демдеп қоясың да ше. Сосын бар нандай болады, қойдың етін барып алып сүйгіре. Смолда қойдың еті жоқ. Не қызым? Мынау өзі мәме сұрап отыр ақым. Мен дәне дейін да, сосын мәме беремін. Пока де ана қыздарға, пока-пока деп жылама. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока деп. Түсі? Мәне дейміз деп. Бағанына қобыланға басын ұрлатқан ғой қобыланға. Мәне. Пока-пока, жақсы сау болыңыздар.